الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق وعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puwas amban salam duk salawat si Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiya' ne isab kite latun si kissa, sukul ne sadja niya' pangadji'an atawakan pamintang-mintangan sin kite bi magusba warisin, duk pinaku-paku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang pa'in kite bi tattap delem hidayat. Allahumma amin ya Rabb. Sarta' pinagba'an-ba'an duk junjungante bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam delem surga'ne Firdaus. Manjari me' ummat Islam, in kissa inin dambuwa' Imam Muhammad ibnu Sirin. Dambuwa' ellew makakite iye dambuwa' miskin sarta' inudju' we' ne. Pa'in kabtangannen, "O kew," pa'inne, "anak miskin." Inudju' we' ne dambuwa' mamiskin miya'an. Manjari me' ummat Islam, ga' kapagtawbatanne, ga' kapagistigfaranne si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagpuwas amban 40 tahun, 40 years, magkamiskinan ne hep dambuwa' imam inin. Sarta' in iye takalabusu. Pagla'i ne iye delem kalabusu, tinilew iye we' dambuwa' bagay sawe'ne delem kalabusu. Pa'inne, "O kew imam, we'ey kew," pa'inne, "iyan takalabusu, ine sababnen? Dambuwa' kew amban me' imam, atawa dambuwa' kew amban makahati sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala?" Pa'in imam miya'an, "Niya'," pa'inne, "bakas tabissaraku, sumagawa' teggel ne labi ne 40 tahun. Sumagawa'," pa'inne, "ga' kapagistigfaranku duk ga' kapagtawbatanku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala." "Ine," pa'in lellahin, "tahinangnu duse atawakan tabissaranu?" Pa'inne, "Makakite ku dambuwa' anak miskin, sarta' inalenan we' ku, 'O kew,' pa'inne, 'miskin.'" Hātinen inudju', maksudnen inudju' pegge' iye miskin. Ga' kapagistigfaranne, ga' kapagtawbatanne si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari me' ummat Islam, tiya' pa'inne magbalik si aku in bissarakun. Tiya' pa'inne balik si aku in busungin. Sabab pa'inne ga' kapagistigfaranku duk ga' kapagtawbatanku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tiya' ne ku pa'inne magkamiskinan, sarta' tiya' pe ku pa'inne takalabusu. Me' ummat Islam, amey-amey hubaya, iye ne manusiya' ngudju'-ngudju', atawakan magpa'in dupang kew, atawa magpa'in babbal kew, atawa magpa'in ka'u iyan ga' ne kagunahannu, me' ummat Islam, essebun in bissaranu iyan magbalik tu si ka'u dambuwa' ellew. Sine-sine makahinang iyehin me' ummat Islam, subey pagistigfarannu sarta' pagtawbatannu si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab kēmon in bissaranu sukna'. Iye ne sukna' kala'atan si pungtina'inu, bang man kew pa'inne matey, bang man kew pa'inne tarugtul, bang man kew pa'inne dupang, essebun me' ummat Islam, magbalik du si ka'u in bissaranu iyan. Me' ummat Islam, niya' dambuwa' kissa ikaruwe sunu'ne. Niya' dambuwa' lella inin matey. Sarta' in kamateyne inin labo' amban, labo' in areplanuhin, iye ne panuhutanne miya'an. Ubus takale we' dambuwa' bagayne miya'an. Pa'inne hāp pe pī pa'inne i'ne du matey. Hātinen binahadja'an we' ne. In dambuwa' pungtina'ine miya'an, ga' du hep teggel me' ummat Islam, iye ne isab tarugtulin we' hātinen sasakatan. Izan me' ummat Islam, ga'i kite makajari mahadja'an pungtina'ite Muslim. Duk ga'i kite makajari nukna'an pungtina'ite Muslim sukna' la'at. Sabab magbalik du iyan si kite bi me' ummat Islam. Si dambuwa' hadis sin Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis inin riwaya Tirmizi. Wa qala hadisun hasan. In kabtangan Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. Essebte bi me' ummat Islam, in hadis sin Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kabtangannen duma'in pa'in minah amban hawa napsune. Sumagawa' inin amban wahi, amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in inin kabtanganne, sumagawa' amban bissara kallam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tudju iye. Me' ummat Islam, in bala' lu'u du panagna'an amban himumungannu. In kasusehan bi lu'u du panagna'an amban lapal kabtangannu. Izan me' ummat Islam, subey jagahante bi in lapal kabtanganten bin. Si ga'i pe kew makalapal subey jagahannu in bissaranun bang ga'i du ke makapeddi' pangateyannu. Subey jagahannu in bissaranun bang duma'in du kew, bang ga' du ke kew makasukna' la'at si pungtina'inu Muslim. Sabab in bala', in problema magtagna' amban kawul pi'ilnu me' ummat Islam, kuwe' ne dambuwa' kabtangan Abdillahi kana yaqul, "Innal bala muwakkilu bil qawl." Me' ummat Islam, panagna'an in bala' parsababan amban kawul pi'ilnu du. Hātinen bang kew missara tebba' sasab, missara kew ga' bidda' makapeddi' pangateyan pungtina'inu, atawakan makabagsuk pangateyan pungtina'inu, lu'u magtagna' in bala'in, lu'u magtagna' in problemahin amban kawul pi'ilnu, amban himumungannu. Izan me' ummat Islam, da'a kite bi magkabtangan si ga'i du paka'eddo'ante bi pahala'. Duk da'a kite bi magkabtangan bang duma'in du karna' iye ne pagkasilasa si antara' magpungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Me' usba warisku, kalasahanku, pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, da'a kew nukna' la'at si pungtina'inu, magbalik du si ka'u. Duk damikkiyan in bala', in kasusehan, in problema, panagna'an du amban kawul pi'ilnu. Izan me' ummat Islam, bang pahāpnu in pamissaranun, bang pahāpnu in kabtangannun, ga' niya' bala' patekka tudju ka'u, tartantu kahāpan sadja pinatekka we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala tudju ka'u. Mura-murahan me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' ta'eddo'te bi in kissa inin, in pangadji'an inin, mura-murahan bang pa'in kite bi pinagba'an-ba'an duk junjungante bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam delem surga'ne Firdaus, ma'id ku si ka'am si lapal pagkilalehante bi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.